kaham. Tei tini ang o press conference ni bisingtwi Tipra hasteni joto lukurokno jotono phung kaham tei khulumani yapharo. Tini ang kha kuphur bai khe Tipraland tei Greater Tipraland ni samung tangnani bagwi Maharajni je naharmungno logi rwnani hwnwi uansugwino tini o Tipra Motha o ang join khaio. Obo kunu rajnoitik dolni birudde ba hamya sawi hwnwi ang oro phaimani ya. Ang je rajnoitik dol hai khe ba naharmungo twi samung khlai tongmani, a dol bai bo chwng kwrwngsa khe kwthai mannai bobishoto chwng abono asa tongo. Tini no jorao ang teibo khatung khaja wngo tamni hwnmani ba dophani bugra hinwi chini Maharaj sinijak tongmani bagwi. Chwng chini Maharaj rokni bisingtwino chini dophani sinimung, chini hani sinimung. O hani sinimungno mwthang narwknani bagwi tini soyong chini bortomani Maharaj alada rajyoni bagwi je choba khlai tongo, o chobano ang bini sipai hisabe samung tangnani bagwi tini oro o jogdan khaikha. Obono twino ang teibo koinai, chini dophani joto sengkrakrok, ha dophani bagwi choba khlainairok, joto dophano hamjagwi muktwi yorwi tongnairok, khaklapni thwi mokolni bisingtwi khe muktwi khe nugwi yorwi din sal thuya chaya khe samung tang tongnairok, abo hai takhuk tei bukhuk songno ang kobogo. Phaidi, i dophani sinimungno mwthang narwknani bagwi, i hani sinimungno mwthang narwknani bagwi chini Maharajno logi riwi bini netritwe chwng bini sengkrakni samung tangwi chini naharmung alada rajyo hai khe ba Tipraland, Greater Tipraland no chwng achieve khailainani bagwi baksa khe yapri selai khorang kotor bai kwrak khe samung tanglainani bagwi ang jotono no kobongmani yapharo. Boni bagwi tinini hai jorao kwbang kok saglak, jora mankha hwnkhe teibo chwng chini dophani samungni bagwi kok salainai. Oro phainai joto chini Kokborok sanai chini media channel rokno bo haino hai paithago hambai rwui tei lukurokno bo joto okra chakrano khuluma rwui ani sak salai ani kusurokno chobani chibai yapharwi tinini ang Maharaj tongwi Tipraland manya hwnmani kok ya. Chwng joto Tiprasarok oro birimanno manja. Aboni bagwi biriman mannai bororok hwnkhe chapjagwi no kwrwngsa khe samung khlaina nango. Obono nani naharmung. Tini ang IPFT ni phai Tipra Motha join khaikha, tar mane obo ya je IPFT hamya kok ya. IPFT bai Tipra Motha thansa wngnai ebong chapjaknai o samungno no chwng tangnani bagwi chaitogwi tongo ebong o samungno no tangnai tei asa khlaio bwskango chwng kwrwngsa kheno dophani, ha dophani chobao samung tangwi mannai. Khorok bwswk tei tini joining rikha abne? Tini khorok bwswk hwnani ya, ang asa khaio tini ang join khaikha himani abo sudu political ni naharmungo chwng vote bank barinani amtwi ya. Tini ang je naharmungo naharwi phaima khe dopha phiyoknani, dopha yoksanani chobao jotono Maharajni sengkrak wngwi alada rajyo naithani o samung tangnai hwnwi ang jotono no khao chongo ebong nongni bisingtwi je nai tongnai ani khorang khwnai tongnai bo abo bo jotono ani logi tongo hwnwi ang asa khaio. Hambai rwo, bishesh khe tini chini Tiprasa Kokborok media electronic channel rokno. Tamni bagwi hinkhe chwng tini belai khe khao tongthokma hai khe ma tongkha. Tamni bagwi hinkhe chwng tini je Bubagrani Tipra Motha khaimani, je Bubagrani naikolmani tei durmani bini je ideology, abo o Tripura haste gwnangwino tabuk jaga jagao kwbangma kaham hai khe positive position o thangwi joto borokno jara je ancholik khlai tongnairok, borok jotono bini samung bai bwkha tabuk jotono abo change wngwi repaint wngwi phaiwi. Oboni bagwino chwng mankha tini oro chini ganao achukjak chini borom gwnang Jiten Debbarma, bo sal kolokma romwi bo ancholik khlai tongmani, phiyaba ancholik khlai phano bo IPFT ni je ideology abono naharwi bo IPFT ni khoroksa central ni assistant general secretary wngwi samung khlai tongmani. Tini Bubagrani je samung, abono bo onek analysis khlaikha, abono nugwi bo belai khe khao hamjakha, khao hamjagwi bo tini haino hai je Bubagrani o samungno chwngbai baksa kha kwrak khe, kha kubui, kha kaham bai tangnani bagwi tini Tipra Motha o bo joining khlainai ba khlai tongo. Oboni bagwino bono belai khe chwng hambai rwo. Omo hai kheno tabuk phano masa maknwi hai khe tei khoroksa khoroknwi IPFT rogo hai khe kwbangma oroi poroi wngwi tongnai Tiprasa rok. Borokno bo ang tinini o norokni je o channel hai khe o media ni bisingtwi ang tini kok kwcharna muchungo. Je obo hai kheno tei baki tongnai rokno bo bujina nangnai takhukrok, uansukna nangnai, chwng thansa wngya sa, chwng tai o chini hao chwng tai permanent solution maya. Aboni bagwi chwng sai mano, IPFT ni naimani Tipraland, Tipra Motha ni naimani Greater Tipraland, same to same. Aboni bagwi no chwng, aboni bagwi no sanai o, phaidi takhuk, phaidi bukhuk, ekmatro khoroksano chini sinijaknai leader, obo wngkha chini kubui, kha kaham, kha kuar, abo wngkha chini Maharaj Pradyot, bini bisingtwi chwng Tiprasa rokno mwthangwi manai. Aboni bagwi takhuk Jiten no chwng tabuk lamsogwi, hai khe bo tini ni je o joining program khaima jagao ang chini oroni YTF ni chini president, hai khe tei Honorable MDC Ronald Debbarma bono chwng risa rwui bo yachak lainai, abono ang koinai chini Honorable MDC Ronald Debbarma risa rwui yachakna bagwi. Phung kaham, joto media ni adong rokno. Tini chwng oro press meet khainani karon hwnkhe chini anchalik party je khai tongnai chini borom gwnang, borom gwnang chini takhuk okra Jiten Debbarma, bo tini Bubagrani ideology no hamjagwi, Bubagrani je choba khai tongmani, chini o Greater Tipraland no twi je Bubagra unity no twi, thansa no twi je choba khai tongmani chini Tiprasa dophani manthai sokthai ni bagwi, tini Bubagrani o choba no hamjagwi chini takhuk okra, chini borom gwnang bo IPFT ni bo AGS tongmani, bo tini IPFT yakarwi chini Tipra Motha o Bubagrani bodol o hai joining rwphaikha. Bono ang onek kha kaham tei hamjakmung yapharo, tei chwng bwskangni salo bo bai ekloge khe thansa khe chwng joto miliwi chwng Greater Tipraland bagwi choba khainai, Bubagrano bo chwng phan rwui bono bwskangni salo Greater Tipraland choba o chwng kwplai khainai. Tai tabuk jora je chini o thansa ni choba o phaiya kho je leader rok no ang koinai hadi chwng jotono ekloge chini o Greater Tipraland bagwi choba khailainai, chwng jotono thansa khe Bubagrano phan kwrak khai bwskang salo kwplai khainai. Tabuk chini bwskang kisa kok sai khwnanai chini borom gwnang. आप कुछ बताओ ना। तो आपने कल ही एक स्पीच में आपने बताया था कि आईपीएफटी सब एक साथ आ जाओ, थानसा में आ जाओ, तो आज एक आया है, कैसा लग रहा है और क्या मैसेज देना चाहेंगे? मेरा एक ही मैसेज है कि हम लोग का जो मूवमेंट टिप्रालैंड और ग्रेटर टिप्रालैंड का है, वो ऑलमोस्ट एक ही जैसा है। तो आज अगर हम लोग दोनों आईपीएफटी और टिप्रा मोथा एक हो जाए, तो हम लोग का मूवमेंट स्ट्रांग होगा। हमको अपने पार्टी के बारे में नहीं सोचना है, अपने तिपरासा के बारे में सोचना है। और जैसे तेलंगाना में जब तेलंगाना का मूवमेंट हुआ था, जैसे झारखंड का जब मूवमेंट हुआ था, जैसे जब उत्तराखंड का मूवमेंट हुआ था, छत्तीसगढ़ का मूवमेंट हुआ था, वहाँ में कांग्रेस, बीजेपी, तेलंगाना राष्ट्र समिति, टीडीपी, सब लोग या जेएमएम, आरजेडी, सब लोग ने कहा कि हम अपने पार्टी के बारे नहीं सोचेंगे, हम अपना अलग स्टेटहुड के बारे डिमांड करेंगे। सब एक हो गए। तो यहाँ में भी अगर आईपीएफटी वही डिमांड कर रहा है जो तिपरा मोथा डिमांड कर रहा है, अगर राधाचरण के दिल में एक मंशा है कि तिपरासा आगे बढ़े, अगर बीजेपी के अंदर, जिष्णु कर्ता के अंदर में एक सोच है कि हमारा तिपरासा आगे बढ़े, तो क्या प्रॉब्लम है कि हम लोग सब एक नहीं होकर एक ही डिमांड दिल्ली में उठाएं? क्योंकि ये लोग जो बोलते हैं कि आपको स्टेटहुड नहीं चाहिए, आपको डेवलपमेंट देना है, 70 साल से आपके पास पावर था, कांग्रेस हो या बीजेपी हो, 70 साल से आपके पास पावर था, सीपीएम के पास भी था। हमको तिपरासा को क्या मिला? हम क्यों विश्वास करें कि जो 70 साल से चल रहा है वो अभी अगला 5 साल नहीं चलेगा? तो इसके लिए हमने कहा है कि हमारा भविष्य हमारे खुद के हाथ में होना चाहिए। हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन हमको ये पावर देता है कि हम ये डिमांड कर सकें, तो हम ये डिमांड करेंगे और ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल आइडियोलॉजी है। और इसमें जैसे कि आज ये लोग ने ज्वाइन किया है, Senior leaders हैं, मैंने इनको पहले से जानता हूँ इनको। तो उसी तरह मैं फिर से अपील करता हूँ जीएमपी को, एसटी सेल को, जनजाति मोर्चा को और हमारे आईपीएफटी को, जो हम लोग बहुत ही, मतलब कि 99% एक ही है, एक संग एक बार फाइट करें। मगर यहाँ में एक बात है, कल राधाचरण जी ने बताया था कि तिपरा मोथा को भी एक साथ आने के लिए वो बोल रहा है, लेकिन ग्रेटर तिपरालैंड के लिए नहीं, वो बीजेपी को हटाने के लिए बोल रहा है। आप क्या ऐसा बात में आप जाएंगे? देखिए, हमारा फाइट कोई पार्टी से व्यक्तिगत तौर में नहीं है, हमारा फाइट है फॉर ग्रेटर तिपरालैंड। अगर बीजेपी को हटाने के बाद ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिला तो क्या फ़ायदा? अगर बीजेपी को हटाना ही हमारा उद्देश्य है तो हम किसी से भी अलायंस कर सकते हैं, लेकिन हमारा उद्देश्य किसी को हराना, किसी को जिताने के लिए नहीं है। हमारा उद्देश्य है ग्रेटर तिपरालैंड। अगर राधा बाबू अपने दिल से हमारा मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं तो मैं उनको स्वीकार करूंगा, मैं उनको वेलकम करूंगा, मैं उनको आदर करके मैं बोलूंगा, आइए। 2023 के बाद हम लोग देखेंगे कि कौन किस पार्टी में रहता है, लेकिन 2023 तक हमको एक होकर ग्रेटर तिपरालैंड, अपने तिपरासा के लिए, पार्टी को छोड़ दो, अपने तिपरासा के लिए एक होकर एक मूवमेंट करना चाहिए और अपने लोगों को मिसलीड या धोखा नहीं देना चाहिए। हम लोग को एक संग आकर फाइट करना चाहिए। I welcome Radha Babu statement कि थानसा चाहिए। उन्होंने कहा कि थानसा होना चाहिए, मैं वेलकम करता हूँ। मैं और भी आगे इसको एक्सटेंड करके बोलना चाहता हूँ कि आइए, हम लोग एक संग एक ही होकर ग्रेटर तिपरालैंड या तिपरालैंड के लिए फाइट करें। अगर हमने ये फाइट किया तो government of India कुछ ना कुछ हमें दे सकता है। अगर हमने ये एक संग होकर फाइट नहीं किया तो divide and rule policy में हम तिपरासा को खत्म किया जाएगा।